Youth tei i jagani Bishnupurni leader rok je omo hai kaham kwrwng khlai first to last jora chini kokno khnaui aswk naithothok khlai tongkha. Aboni bagwi jotono paiphlaiya hambai. Tei iro phai manjajak chini YTF tei chini TWF tei chini mothani tangkrak jotono ang paiphlaiya khulumung yapharo, ebong tini chini achukphang bini onumoti lagwi thaisa thainwi kok sanai. Ang saimano chini takhukrok kwbangma somoi naha, lamani porebo, tarpor norok bwswk khalogwi nasingwi tongmani bagwi norokno teisa ani hamjakma yapharo tei chini bubagrani wngwi jotono chobani chibai ma yapharo. Tini besi korok saglak, thaisa korokno sanai je chwng aswk din kolokma romwi aswk himmani porebo chwng je success wngnai de na wngya, kwbangma borokni question phaio. Kwbangma borok swngo Greater Tipraland mannai de, kwbangma borok sao chwng ki IPFT rwnai de baithangno, kwbangma borokni question phaio. Tophao ang nokno sani muchungo, chwng onno party hai khlai manya. Chini main imang khlai, chini Greater Tipraland, chini thansa, chini bubagra. Karon bubagra bar bar o korokno sao, chini borok rok jodi dujjo romwi 16-17 mas jodi nasingwi tonglai, chini ha, chini naikol phang khlainai, chini ha, chini sason khlainai, chini bubagra norokno Greater Tipraland rwi nai. Oboni bai chwng joto thansa ma tongnai. Tini o sani muchungo bibhinno party chwng khlai phaikha. Tini o bishes khlai CPM rokni kwrwngma sanai, karon dirgo 70 bosoro, 25 bosor jokhon CPM amolo chini borok dophano aswk khlai thokaikha, tini o nok khungsa bai, tini o latrine nok khungsa bai sara jibon chini borokno dongso khlai klaha. Tini o borok tamo han puila chini jara CPM khlainai rok, leader rok tamo hwn, somosto mojdur ek ho, tini omo hai satai satai chini borok rokno mojdur swnamwi klaha. Chini borok rok age ha-o tongwi chai cha kwrwi, tini o chamung lwngmung ni obab kwrwi, tini chwng tamo hwnnai raja hai khe tongnai borok rok, tini o duniyar mojdur hwnte hwnte chini borok rokno mojdur swnamwi klai tha takhuk tei bukhuk rok. Oboni bai norok nang sani muchungo, chwng tabuk chini bubagrani bisingtwi thansa kaisa nang. Chwng kuno CPM biruddhe samani kwrwk ya. Tini jara CPM khlaijak tong, Congress khlaijak tong, phaidi. Ning chwngbo baksa borok bwle. Chwng tamo nang, chini ha nango. Chwng tamo nang, chini jatini ostitto nango. Chwng jodi jatini ostitto jodi larwk maya hwla, phainai chwng 2026 salo kwmai thangnai takhuk tei bukhuk rok. Oboni bai se thansa nango. Bubagrano norok sai mano na, chini bubagra bwswk jora dukhu manwi tini mokolni mukti ma hui tong. Karon norok sio, chini bubagra chini borok dophani bai nai tongo. Chini bubagra bini mokolni mukti akhumani karon wngkha bini jati, chini je jati tongnai, o jati kwmai thani nai tongkha. Chwng age lama lama kam khlaiya, tabuk naidi, lama lama kam khlainai chini borok dopha. Chwng age it batta kam khlaiya, age kuli rokno se it batta kam khlaimani nugo, tabuk chini borok rokno se kuli hai khe kam khlaimani nugwi tongo. Oboni bagwi chwng buphuru change wngnai, chwng ki party khlai de change wngmanai, oboni bagwi chini bubagra sao, puila jati, ulobo jati, karon jati kwrwi hwla nini kuno politic khlainani rasta kwrwi. Oboni bagwi chini bubagra norokni thani kaisa korokno sano je thansa ma wngnai. Tini o chini jara youth tongnai, borokni bagwi khub kaham kolok chwng 1200 twtwi police twlangnai, jate norokbo thwngkwrak wngwi, kwrak wngwi, chwng phan baksa wngwi, chwng jate lorai khlainani bagwi chwng police rokno nango. Oboni bai jokhon chini youth rok tongnai, tabukni simi norok tiyar ma wngnai, jara ironi sikla tongnai, sikli tongnai, norokni bagwi khub kaham kolok, norok jate khub porishrom khlaiwi, jate omo hai jagao tikiwi, tini o i Bishnupur hai jagani bo jate chwng police lama na twi nobo tiyar tongdi. Karon chwng sai mano, prosason jodi police jodi chini yago tongkhlai, chwngbo khub phan kwrak wngnai ebong chini dabi dabano chwng khub aram khlai chwng khlai mannai. Oboni bagwi ani khajani takhuk tei bukhuk rok norok tiyar mangnai. Chwng phainai salobo chini Greater Tipraland sannani bagwi chwng bwskangni maso 16 tarikho chwng Delhi thangnai. Chini youth jara tongnai, chwng borokno twlangnai. Karon chini dabi Delhi ni hoite se chwng tobonai. Karon Greater Tipraland kuno din chwngno Tripura hani, Tripura Rajya Sarkar riya. Chwngno boroni rwnai, Delhi ni hoite rwnai. Oboni bai chwng Delhi ma thangnai, chini andolon ma khlainai, jate chwng Greater Tipraland mannani bagwi. Chwng achwi tongya, chwng achugwi tongmaya, chini jara leader tongnai Tipra Mothani, chwng kebo achwi tongya. Karon chwng sai mano, chwng chini ha kwmanwi nai tongo, chini jati ostitto kwmanwi nai tongo. Oboni bai chwng tiyar wngwi tabukni simi jate chwng je awareness rwmani je borok bwsa thansa mangnai hwnwi, oboni bagwi chwng tini o lengwi tongphano chwng tini borokni bagwi samung khlai tongo takhuk tei bukhuk rok. Tini chwng jara chini leader tongnai, chini Tipra Mothani leader tongnai, joto chwng thansa wngwi chwng joto jagao chwng thangwi ma tongo. Karon chwng sio, chini ha, chini dopha ostitto puila, oboni pore se chwng politic, oboni pore se chwng bibhinno kisu, oboni bai chwng tini o chini jara takhuk bukhuk tongnai, khub chwng carefully ma khnanai, chwng phainai bwskango chini andolon ma jari tongnai, ironi jara tongnai sikla bodol, borok bo phan kwrak ma wngnai, chwng tiyar ma wngnai, karon chwng segwi ma nanai, chini ostittono rokha ma khlainai, ostitto rokha khlainani bagwi norok hai borokno nango, ani khajani takhuk tei bukhuk rok. Phaidi, chwng baksa khlai choba khlainai, chwng baksa khlai chini hano chwng larwk lainai, chwng baksa khlai thansa wnglainai. Oboni bagwi chwng tini kuphur, kwchwng, kosom hwnyawi chwng 19 ta tribe tongmani ekta tribe wngnai, Tiprasa tribe wngnai. O Tiprasa thansa wngmani bisingtwi chini Greater Tipraland no larwknai takhuk tei bukhuk rok. Oboni bagwi chwng tiyar tongo, chwng nangkhai chini ha dophani bagwi chwng thwi rwnai, chwng phan rwnai, chwng abono ta phano chwng Greater Tipraland no compromise khlai maya. Chini bubagra bo sao, sirif 16 mas norok nasingdi, chwng election ni bagwi ya, kintu chini ha dophani bagwi chwng tiyar ma tongnai. Oboni bagwi ani khajani takhuk tei bukhuk rok sani muchungo chwng aswk dor, aswk 70, 73 years chwng aswk din kwlai tongmani nini ani bukhurogo somdawi borok phalwi chai tongo. Chwng obono uansukna nangmani tini o chini Jiten Chaudhary no tamo hin rajyo sompadok rwjak, thik ase, rwi mano. 25 bosoro kuno din rajyo sompadok rwjakya. Tamoni bai rwjakya? Karon borok sio je borok bwsano rohla, borok bwsa tisai thanai. Oboni bai rwjakya. Tini o romani karon tama mungsa kwrwi. O tangnai chut palaile buddhi bare hwnmani omo hai se wngwi tongkha. Sikok khari thamani pore se nini brain bario. Oboni bai chwng tiyar tongni nangnai. Tabok chwng kebono sujug romya. Jitendra Chaudhary ni somoi thangkha, tabok wngkha bubagrani somoi. O bubagrani somoini bisingtwi chwng Greater Tipraland malanai takhuk tei bukhuk rok. Oboni bagwi chwng tiyar ma tongnai. Aro kaisa khorok sani muchungo. Kwbangma borok sai mano, Greater Tipraland maya, Greater Tipraland wngya, chwng je constitutional ni je dara ni onujayi chwng sanwi tongmani, obo kunu bul ya. Chini constitutional right tongo, chwng san mano, chini alada state, alada rajyo chwng sanwi mano, oboni bagwi se chwng sano, chwng kunu bul khlai mani ya. Kwbangma borok sao, mangla, obo maya, obo osombob, ang borokno korok kaisa sani muchungo, age bo sajak tongo, tini o ADC wngya, ADC khlai maya, ADC wngya, tamo hwnai ADC thangtai thangtai obo tai obo khlai maya. Kintu ang norokno sani muchungo, jokhon tei thansa wngwi choba khlaikha, o thansa wngmani bisingtwi chini Bijoy Rakhol, chini Samacharan Tripura, kwbangma tini o leader rok jokhon thansa wngwi phan kwrak khlaiwi jokhon choba khlaikha, Delhi ni hoite chwngno ADC rohorjago. Oboni pore chwngno tini o state government chwngno ADC yaphari ma rokha. Thik omo hai khe chini bubagrani thani bo chwng jokhon thansa wngnai, chini bubagrani bisingtwi chwng Greater Tipraland swnamnai no swnamnai. Oboni bagwi chwng tiyar ma tongnai takhuk tei bukhuk rok. Chini youth jara tongnai, jara lekha porijak, chwng jara thwngkwrwng, tini o khela dula kaham, borokni bagwi police, ebong jara tini educated, B.Ed khlaijak, borokni bagwi chwng teacher chwng swnamnai. Obo chwng ADC government hoite chwng swnamnai hwnwi chwng kok chaplai tongo. Oboni bagwi khub chani jara young, tini jara educated, borokni bagwi chwng educated ni bisingtwi chwng borokno teacher swnamnai, chwng borokni bisingtwi chwng police swnamnai. Omo hai khe chwng ADC government hoite chwng sujog subida rwnai hwnwi chwng uansuklai tongo. Oboni bagwi besi der kwrwi chwng chini jara young borokni thani khub kaham korok obo. norok bo tiyar tongdi, teibo lekha kwrwng wngdi, chini borok dophano jate mukti khlainani bagwi chwng educated wngni nango, chwng sini nango, o bisingtwi chini dophano chwng phiyokni nango takhuk tei bukhukrok. Oboni bagwi ang belai kok sani muchungya, but norok aswk kosto khlai khnamani bisingtwi norokno thaisa thaini kok sai khnarwmani, obono bisingtwi bul pranti wngmano norok nakardi. Tini ang norok thani tei last one kok sana muchungo, suinda bo wngwi tongo. Last kok khai thansa tohla sob kisu wngo. Tini o parani borok khungsa jodi thansa tohla, o para o kuno din hamya phaiya. Thik omo hai khe chwng sara Tripura jodi thansa tohla, kuno din hamya phaima glak chini bisingtwi, ebong chini Greater Tipraland no chwng kuno din maya wngla, chwng mannai no mannai. Aboni bagwi joto bo chwng thansa tongnai, thansani phan, chini bubagrani phan, bubagrani phan, chini Greater Tipraland ni phan. Aswkno sai jotono paiphlaiya hambai.